Partidu União Democrática Timorense selebra aniversáriu ba dala 50, hahú ho misa agradesimentu iha Igreja Balide, Dili. Sábadu, loron 11 fulan Maiu tinan ne'e, Partidu União Democrática Timorense, ka UDT, selebra aniversáriu ba dala 50, ne'ebé hahú ho misa agradesimentu iha Igreja Balide, Dili, sábadu ne'e. Tuir ajenda ne'ebé Timor Post asesu iha misa agradesimentu ne'e, hahú iha tuku 8 liu minutu 30 oras Timor-Leste, ne'ebé prezide husi amu selebrante Ângelo Salsinha iha Igreja Balide. Lourenço Hornai, oan husi saudozu eis-prezidente UDT, Sérgio Hornai hateten, ohin loron partidu UDT selebra aniversáriu ba tinan 50. Partidu ne'ebé harii iha tinan 1974 to'o tinan ne'e, ho objetivu atu defende ukun-an ba rai Timor-Leste liuhusi prosesu ne'ebé naruk. Tuir nia, planu ne'ebé UDT atu halo ba iha futuru maka kontribui ba dezenvolvimentu no prepara joven sira ba moris di'ak iha futuru. Hafoin misa, kontinua lori ai-funan ba semitériu Bekusi ho Santa Cruz, hodi presta omenajen ba eróis luta-na'in sira, inklui saudozu eis-prezidente UDT, Sérgio Lourenço Hornai. Hafoin kari ai-funan semitériu, sei kontinua realiza serimónia no almosu hamutuk iha sede partidu UDT Palapasu, Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.